Mangenot na barata. Dating inmate arestado sa 11 milyong pisong kantidad din Cebu. Truck na kargado nin sinakong sibuyas na ulog sampas sa Sorsogon. 700,000 pisong danyos na itala sa nagbungkaras na kasunod sa Camarines Norte. Asin, National Registration Caravan, biglang sarkan SSS. Diyos maray na hapon, Miyerkules, Hulyo 10, taong 2024. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadang ugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalye sa ikatulong pagkakataon, balik kulungan na naman ang sarong lalaki makalis na makuhaan ng iligal na droga sa pigkondusir na buy-bust operation sa Camarines Norte. Si May Arango sa bilog na detalye. Balik kulungan ng sarong high-value individual makalis na makuhaan ng 11 milyon na kantidad ng shabu sa pigkondusir na buy-bust operation alauna 45 nin aga kasuudma sa Purok 1 Barangay del Rosario, Mercedes, Camarines Norte. Binisto ang sospek na si alias Palitz, 41 anyos, mayong agom, mayong trabaho, residente kang Purok 5 Barangay 2 Daet, Camarines Norte, na ikatulong beses na ngunya na nakulong huli sa parehong kaso. Sigun kay Police Captain Danilo Capillan, officer in charge ka Mercedes Municipal Police Station, pirang si mana manindaminan manan ng hirukan sospek antes ang pag-aresto. Nakumpiskar sa sospek ang poco mas o menos 150 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 1,020,000 pesos. Napakalaking tulong po ng bitong kalaking halaga po na nakuha po natin sapagkat ito po ay hindi natin na-prevent. Malamang ang future na po ng ating mga kabataan masisira. Naaresto ang sospek huli kang pinagsararong puwersa ka Mercedes Municipal Police Station, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Police Intelligence Unit, asing Camarines Norte 1st Provincial Mobile Force Company. Sa ating mga magulang na tagapakinig na pakigabayan po ang kanilang mga anak sa araw-araw na ginagawa po nila. Sapagkat hindi po natin alam na baka mamaya po sila na po ang target ng ating mga masasamang loob, lalo-lalo na sa may kinalaman sa illegal na droga. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang sospek as inahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Truck na kargado nin sibuyas nahulog sa ampas sa Matnog, Sorsogon, makali subuot na mawaaranin preno. Si Anfabular sa bilog na detalye. Sarong 12-wheeler wing van na ma-deliver kutaanin mga sinakong sibuyas ang naulog sa ampas sakop kan Barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon. Mag-alas 6 kasubanggi. Basado sa inisyal na investigasyon kan Bulan MPS, kan mawaaran nin preno ang nasambit na bihikulo, binalo pa man kan driver na maghanap nin lugar na pwedeng pagbanggaan, alagad may mga bystander sa gilid tinampo na madadamay. Kaya pinili ka ining ibangga ang bihikulo sa poste sa gilid tinampo alagad nakadiretso sa ampas. Binisto ang driver kaini na si Romel Galvez I. Calawod, 33 anyos, may agum asin residente kan Barangay Labangan, San Jose Occidental de Oro, na maswerteng nakaligtas sa insidente makalihis na makalukso paluwas. Nakaligtas man ang pahinante kaini na si Ramil Rayos, 42 anyos, residente kan Barangay San Jose Occidental, Mindoro. Asin ang kaibanan na tagsadiri kan mga pangargang sibulyas na si Art Fernandez, 30 anyos, na residente kan Barangay Bayangbang, Pangasinan. Nasa 5 sundo 10 metro ang rarom kan ampas. Sa kusog kan impact, haros dai na ini mapakinabangan pa. Pagkaakyat nila ma'am, nung pababa na sila, na-notice na nung driver na wala na yung preno nila. Kaya trinayin nila na mapatigil na gamit yung kalso kasi naka-engine brake naman daw po siya. Hindi na po talaga kinaya ma'am kasi pababa talaga po yun. Medyo maano yun na lugar. Medyo pababa. Kahit anong laki ng mga kinakalso, talagang ano na lang po, dinadaanan na lang ng gulong.
Napag-araman nagikan Pangasinan, pasiring ko tang Cagayan de Oro ang nasambit na behikulo, nga ni magdeliver kan mga pangargang kaining sibulyas. Piga-arampakan PNP ang total na danyos kan insidente. Accident-prone area man ang lugar, kaya patanid kan otoridad sa mga motorista na magdoble ingat urog na kunda ikabisado ang tinampo. Dobleng pag-iingat po bilang isang driver kasi alam naman natin po yung aksidente. Hindi naman natin inaasahan, kundi tayo na lang mag-control sa ating sarili na makaiwas sa mga aksidenteng pwedeng mangyari. Magbigay na lang tayo ng paalala sa ating sarili na siguraduhin ang pagmaneho para makabalik tayo ng ligtas sa ating kanya-kanyang pamilya po. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Fabular. Kasulo, nagbungkara sa sarong-harong sa Talisay, Camarines Norte. 700,000 pisong kantidad nin danyos na itala sa insidente. Si May Arango sa bilog na detalye. Nagpakol sa 750,000 pesos ang naitalang danyo sa nagbungkaras na kasulo sa Purok 3 Barangay San Isidro, Talisay, Camarines Norte. Alas 8:46 ning banggi kay ning Lunes. Sigun kay Fire Officer 2 Armando Madesa Jr., and Fire Arson Investigator kan Talisay Fire Station, alas 8:41 ning banggi kan may mag-report sa indakan insidente. Natulos man nindang pigrespondihan. Itinasa primerong alarma ang kasulo. Asin alas 9:45 kan maideklarang fire out. Sa impormasyon, mayong nakaistar sa nasulong harong asin bibihira sa na mag-uli ang tagsadiri kay ni. Galiin po natin hugutin ang mga nakasaksak sa ating tahanan at huwag pong iwan ng anumang pwedeng pumula ng sunod. Sa presente, pigaarang pa kang Bureau of Fire Protection kung ano ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Nagkapirang lugar sa Albay, nakatalaan na pagkundusiran kan National Registration Caravan kan SSS. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Inaprobitsaran kan 32 anyos na si Geneva Liovet kan Barangay 4, Barangay Tagas Daraga, Albay, ang National Registration Caravan na pigdara sa indang barangay kan Social Security System o SSS Legazpi Branch kasubagong aga. Pigpapasalamat niya ang pagkakataon na ini. Huli tadai niya na daa kay puhan pang personal na magpasiring sa opisina kan SSS nga nisa na makaparehistro as inipa-update ang SS account kan sa iyang esposo. Ano kaya, siya, nung soltero pa kaya siya, nagtrabaho siya sa LCC baga po. Ano lang niya, kung pwede pa siya mapatuloy baga po. Hindi man niya nahulugan sa pirang taon. No? Tapos magkaagom na baga kami ngunyan para nakabeneficiary lang sa mga tugang niya baga po. Kaya ipadagos ko po ngunyan. Kinuwaaman kan 18 anyos na residenteng si Daniel John Ulisha ang tsansang makakuha na nin SS number. Ang pinaka naging rason ko po para magdigdi as in makakuha nung sa SSS is para pag nagkaigwa na pa okay trabaho or for employment, pwede na madali na sana po, di na maalaba ning pila. Takulang tabang po ta day na po kita mapila ki halabaon na maray ta na nagado na po digdi sa barangay ang SSS para makatabang sa mga gusto magkuha ki mga ID ninda sa SSS. Sigun kay Jeanette Mapa, an ad hoc regional communication officer kan SSS Legazpi Branch, maduraraan sa indang caravan sa bilog na Hulyo kung sa in-personal nindang bibisitahon an man iba-ibang lugar sa Albay para idaraan nasambit na serbisyo. So pinaka-objective po kaini is to assist our members sa online issuance of SSS number. Lalo na po ngunyan na kadakol po ang graduating students. So welcome na welcome po gabusinda magpasiring idi sa caravan para po mapadali ang pagkuan nila ng SSS number. Pagduduon ni Mapa, libre ang serbisyo sa caravan. Kabali sa mga serbisyong ini ang issuance kan SSS number, may SSS registration, may SSS account resetting, PRN generation, disbursement account enrollment, as in benefit claims application verification. Katakod kay ini, kay puhanan sa naman na magdara kan mga rekisitos, siring kan birth certificate o ano man na valid ID.
Yes po. Pigiimbitaran ta po gabos po mga Bicolanos na na igwa po kitang caravan ay sinasagibo po ngunyan. Actually po nag-start na kita last week pero kumbaga ngunyan so talagang dakulong kitang naiset. Every day dapat po may locations na dudumanan ang Satuyang branch. So again, for the further information, pwede po nindo ining mahiling sa Satuyang official Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System. Inot ng ginibo kan opisina kan SSS Legazpi Branch ang caravan sa sarong pribadong eskwelahan sa Legazpi City kan Hulyo 8, asin sa Ligao City kan Hulyo 9. Nakatalaan man ining gibuhon sa Barangay Iraya Ginubatan Albay sa Hulyo 11, sa Bigaa Legazpi City sa Hulyo 12, sa Baybay Legazpi City sa Hulyo 13, asin sa Taysan Legazpi City, asin sa Kamalig Albay sa Hulyo 15. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Babaeng miyembro kan CTG arestado sa kasong murder. Asin piso ng artist Saling Albay na may congenital cataract, alagad matibay sa contemporary arts. Yan na sinibabang bareta sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. 47 anyos na babae na pigsasabing miyembro kan CTG. Arestado sa kasong murder sa Monreal, Masbate. Si Camille Gonzalez sa bilog na detalye. Nahulog na sa kamot kan otoridad ang sarong pigtutubudan na miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG, makaliis na maaresto sa joint operation kan Monreal Municipal Police Station asin Masbate First Provincial Mobile Force Company sa Sitio Pandan, Barangay MacArthur, Monreal, Masbate, alas 11 nin aga kan nakalihis na Lunes. Binisto ni Police Captain Vicenta Di Macuja, ang Acting Chief of Police kan Monreal, Masbate MPS, ang suspect na si Marites Barsaga, 47 anyos, mayong trabaho, residente kamparehong lugar. Naaatubang sa kasong murder asin miyembro kan Larangan 4, South Regional Command 4 asin guerrilla fighter na pinamamayuhan ni Eliseo Carbales alias Kakiko kan Platoon 1 KLG North SCR 4. Actually ma'am, ano na lang to alias warrant of arrest. Ibig sabihin, dati na siyang nahuli nung taong 2023 and base doon sa decision sa civil liability nila doon sa victim, hindi nila na-comply. So, binabaan ulit sila ng alias warrant of arrest. Kaya, sinebulit po natin sa kanila. Matrayong po ining nadakop sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong murder na mayong rekomendadong piyansa. Asin ngunyan ang nasa kustudiya na kang Bureau of Jail Management and Penology sa Masbate. Malaking tulong siya. Unang-una yung impact niya sa community na kahit pala matagal na yung kaso, mayroon pa din palang pag-asa yung mga victims natin na makuha yung justice. And that is because of the full cooperation of the community na siya namang nagbibigay ng information sa ating mga kapulis.
Katakod kaini, asigurasyon kan Monreal Municipal Police Station na mas papahiguton panindaan kampanya kontra kriminalidad asin terorismo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzalez. Libreng college entrance examination sa mga pribadong eskwelahan sa Albay. Ikinaugmakan nagkapirang pamilya. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Good news nanggad para sa pamilya Binyagan Barangay 33 Peñaranda, Legazpi City na saro ng Lay and Free College Entrance Examinations Act. Mas magiging accessible asin mas abot kaya na dakaya ang edukasyon. Istorya kan 18 anyos na si Justin. Pangiturugan niyang maging enhenyero, kaya kan makagraduate siya sa senior high school, binalo niyang mag-take ng exam sa Bicol University. Alagad da niya dahil ini na ipasar. Kaya balak niyang mag-take ng entrance exam sa pribadong universidad sa masunod na taon. Didesideran niya ng gadaan kursong ini. Urog pangunya na libre na ang college entrance exam sa mga pribadong eskwelahan. Malaking tulong po siya. And ano po kami, less na po sa gastusin po. Doon sa paralan and dito sa bahay po. Pang-apat sa 8 magturugang si Justin. Sulamenteng ang sa indang ama na si Tatay Ramon ang nagtatrabaho para sa urual daw nindang konsumo. Sigun kay Tatay Ramon, gusto niya nanggad na mautob ni Justin ang pangiturugan kay ni na maging engineer. Urug pang, daing ini na ito sa iyang matuang aki na gusto man kutang maging engineer. Alagad huli sa kakapusan sa budget, ini ang pinapundo niya na sa nadaa sa pag-aadal. Sa nangyari pa na one time sa matuan niya, electrical engineering man ito. Nagklase sa first term, tapos kay Puan may subject siyang AutoCAD. Hindi ko na-provide sa laptop. Kaya, ayun. Kaya di siya padagos mag-klase. Siring ni Tatay Ramon, ikinaugmaman kan pamilya Vergara kan Barangay 13 Ilawod West, Legazpi City na saro ng Lay and Free College Entrance Exams Act. Sigun kay Nanay Mel V asin Rani Boy, apisar sa mga pampublikong universidad, magayon man ang option ng pagklase sa pribadong eskwelahan lalo na libre na ang entrance examination. Dakula po ang tabang kato po para po day na po kay Puan mag-dispone kay kwarta para po maka-entrance exam. Dakol man pong matatabangan estudyante. Nakulaon lang sa kuyang kaugmahan ta, lalo na po dakulan sa kuyang aki. Tapos ako po niya on digdi sa laog kang harong lang, lang digdi sa laog kang harong ang sa kung agom, iyo lang ang trabaho. Minsan talagang kung dai pong tabang, dipisil na makapagpadagos kang pagpaeskwela sa mga kabataan. Saro sa mga principal authors kanasabing Lay o kan Republic Act No. 12006. Iyo si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Jill Bungalon. Sa lindong kanaunang bitang Lay, haliw na ang fees as in charges sa college entrance exams sa mga pribadong institusyon kan higher education. Sigon sa kongresista, saro ining pagpapatotoo na piggigibo kan kongreso ang gabos nindang makakaya, ngani makatabang sa mga estudyante na desididong makatapos ning pag-aadal. Pagpapatotoo man daa ini, nabako ng kaulangan ng pagtios nga ni dikit-dikit na maabot ang mga pangiturogan sa tabang kan edukasyon. Ang obheto kay ni is matawanan min pagkakataon ang sa tuya pong mga graduate or graduating class na mag-exam sa mga private higher educational institutions, no, na kung saan para maging accessible ang education, they will be given free entrance examination. Lalong-lalo na sa mga muya magklase sa Metro Manila, arog kang mga private universities, Ateneo, LaSalle, University of Santo Tomas, and the other. May 5 kondisyon nga ni maging eligible sa free college examination. Arog na dapat natural-born Filipino citizen. Laog sa top 10% kan graduating class. May combined income ang pamilya na nasa irarong kan poverty threshold kan NEDA. O mayong kakayahan at tustusanan sa indang urual daw na pangangaipo. Dapat na nag-apply ang estudyante sa college entrance exam sa anuman na pribadong eskwelahan sa nasyon. Asin kinakaipuhan na makumpleto ang mga rekisito na pigahagad kan lalaugan na pribadong eskwelahan. So basically, those are the basic requirements
in availing this Free College Entrance Examinations Act. This will be available by next school year, which is 2025 to 2026. Magkakaigwaman in sanctions ang mga institusyon na mabalgar sa naunang bitang ley. Hunyo 14 kan maglapse into law ang Free College Entrance Examinations Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Artist na Haling Pulanggi Albay, pigbibiliban sa tibay sa contemporary arts sa ibungkan sa iyang pisikal na kaninan. Bistonta siya sa istorya ni Crised Bayonito. Na si Mark Rainer Salcedo kan Barangay Balinat Pulanggi Albay ang pagkakaigwa niya nin congenital cataract nga ni kipuhon ang sa iyang hilig sa contemporary arts. Ipinangaki siyang may katarata na sa iyang tuong mata. Alagad, para sa iya bako inirason nga ni panluyahan asin dingawan ang sa iyang talento. Istorya ni Mark, inoperahan naman ang sa iyang mata. Alagad, di man siya narahay. Dahil man sa pambubulikan sa iyang mga kaklase, pinili niya na sana na magpundo sa pagklase. Kasagsagan kan pandemya kan tutukan niya ang pagpipinta. Alagad, aki pa, hilig niya na daan paggurit. Mahirap po lalo na po pag sa detailing po kasi sobrang lapit na po. Kasi hindi ko makita pag malayo po. Kadaklan sa tema kan sa iyang mga obra, iyuan sa iyang pamilya, kulturang Pilipino, asin pagkamuot sa Diyos. Ina-express ko po yung yung love po, tas yung ano po yung gusto kong isabi po na di ko maisabi sa bibig ko po, yun pong tinano ko po through art. Bilib man sa iyang aki si Nanay Mercy. Nahihiling niya kaya kung guraano ang pagkamuot sa contemporary arts ni Mark. Kaugmahan niya daa bilang ina na diin nagpadaog sa agyat kan buhay ang si iyang aki. Sana maging malakas ang loob niya sa kanyang karamdaman at sige lang ang painting niya para mabot din niya ang kanyang pangarap kung ano man ang nasa isip niya. Sa tabang man kan online exhibit sa social media platforms, mas lalong nabistuhan asin naguno nin pag-umaw si Mark. Ang mga obra niya nabakal naman sa luwas kan nasyon, arog kan Dubai asin Hong Kong. Kung meron po kayong gusto po dito, message nyo lang po ako sa Facebook po kung Mark Rainer o Salcedo po. Tas page ko po na Kuya Artmark po. Tas RMK po na IG po. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crised Bayonito. Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!